Birayê mi, birayê mi Celal, Heq to ra rajî bo, mi qeda telefonê ke to wuşna tam raşt wuşna, o bira Çelker rê mi reyê telefon kerd, ma ro telefonê Mehmet Çapan mi rê buşne. Ey telefonê Mehmet Çapan mi rê wuşna, Sri Lankalî vejîye. Ero nara ke ma ro Hesenê Dilavî mi rê buşne. Hesenê Dilavî mi rê wuşna, zo Arabê Sûrîya vejîye. Ero ma leyrî kutik werte ra vejî, nan de xaxê pîyê to, mi va to tîyê kotî ya, va ke ez Sûrîya wune. Tek ma neyse. Ara, ara, ti bîya yanî telefonê ke tu da ve mi ki tam raşt vejîya, mi pê Hesenê Dilavî gureto. Ama ez to ra onca çîyê ra pers kerd, to telefonuna raşt vînena, rind vînena, pak vînena, rindek vînena, qeyta xelet nêsonê telefonê to. Ez wazon ke hala na telefonê Mehmet Çapan tu to vînena, o bîyo vîn, kata şîyo, se bîyo, bin hard der o, ser hard der o, kotî yo, merdo, wes o. Zu kî bira Baqî onca pê Çelker xapito, vato ke Çelker, vato çik o, vato yena bê nîna. Nîna vato erzon dare. Bira Çelker kî şîyo nêro. Çik o, vato mi ke to nêkir, kes de mi pers keno, nê hal waxtê mi pers keno, nê vato çitur ya, tu merda, tu wes a. Nîya ra ya xezlixê to esto, çin o, qeytan vano, kes to mi pers nêkeno, coka ez gerek çî bikerîne ke sima mi pers kerê. Hora vano, roa virêne vano, mi benzîn verda ra ho ser, mi ko vêsna vano, axir vano, xeylê qul ame dîyarê mi vano, tayîne xezlixê mi da ve mi, tayîne perê mi dayî mi vano, xeyrê çîyê da ve mi. Hora o Kovelî Heyder ve Memê Şaya toa nêda mi. Mi ci va ke vaze Memê Şa ve Kovelî Heyder a kî toa nêdanê. Bira, î medax werê, to ke werte ra şîya, to ke şîya va dîna, to rê medax pozenê, cênê wenê. Medaxê Celal la ki vame ke va zonon ke Celal pozeno. Celal la vame bira rindek pozo, wes pozo ke hora ma rindek borîme. Hora rindîya de biqeda, ça, ça.